Hai, Iseng Holik. Kembali lagi di Iseng Komersil. Hari ini aku mau ke tempat saudara aku yang di Jakarta Selatan, karena kemarin aku udah janji sama dia kalau hari ini aku mau datang ke rumah dia, karena kita udah janjian mau nge-vlog bareng. Dan nanti di tengah-tengah vlognya aku mau nge-prank dia lagi. Kalau kemarin aku udah nge-prank dia, di video sebelumnya aku udah nge-prank dia dengan samyang dan susu menggunakan garam. Kalau kalian belum nonton videonya, nanti aku tulis di deskripsi atau kalian bisa klik link yang di sini. Oke, nanti kalian klik aja, kalian nonton kalau yang belum nonton. Oke. Tapi sebelum aku kasih tahu kalian seperti apa pranknya nanti, sebelumnya kalian harus subscribe dulu channel ini dan jangan lupa kalian share sebanyak-banyaknya ke teman-teman kalian. Oke, teman-teman, sekarang aku udah sampai di tempat saudaraku. Tapi aku sedikit kesel tadi. Kenapa? Aku jauh-jauh dari rumahku ke sini. Sampai sini. Aku ditinggal sama saudaraku. Dia malah melancong. Terlaluan banget. Enggak yo. Aku tuh sakit-sakit loh tahun kesini, tapi nggak dihargain. Tebay. Kalian komen deh di bawah apa tanggapan kalian. Tebay. Mereka ngeblow ya teman-teman ya. Ini mereka nih saudara-saudara yang nggak bertanggung jawab. Nih kalian liatin ya muka-muka mereka tuh ya. Nggak kelihatan ya. Aja. Punya aja berangkatnya berapa nggak ngomong. Bayangin guys, aku jauh-jauh dari rumah ke sini itu tuh butuh waktu berjam-jam. 4 jam aku ke sini. Tapi nggak dihargain. Nah kan bilangnya pulang kerja. Oh iya teman-teman nih. Kenapa aku pakai jaket? Kalau misalnya kalian bertanya kenapa aku pakai jaket, karena aku lagi nggak enak badan. Ini bukan promo ya, bukan promo karena jaket aku baru, bukan. Tapi aku lagi nggak enak badan. Karena kemarin aku habis kontrol, tapi belum tahu hasilnya. Ya semoga aja nggak ada apa-apa. Tapi gara-gara mereka aku nambah sakit ini. Kepala aku nambah pusing. Ya. Cuman kok ada apa kan? Obatnya enggak? Bawa obat nggak sih? Jangan. Ya. Ya, tunggu. Apa tak bikin minum kok? Ayo. Emang kita lihat. Nah kamu kayak gitu. Biasanya minum obat, Cang. Sampai ke Sampai sini. kamu jangan bercanda, jangan sampai kamu ngapain. Seriusan loh, Cok? Sama loh. Hei. Ada obatnya nggak di mana? Yang mana? Ini kok banyak banget obatnya.
Mana sih, Jom? Tuh, bukan obatnya. Yang mana? Sekarang. Kok aku jadi mual tuh, Jom? Lainnya. Ya, ada kayak gitu. Nih, minum. Beli dulu obatnya. Kok ada tisu itu loh, tisu di itu kotak itu loh. Yang ada minyak rambut, sisir apa segala macam di situ tuh. Kapas. Tisu. Tangannya Itu sama. Aku tuh punya ini jadinya. Semua saya kalau lihat merah-merah. Aku juga gak kuat. Yang bener loh, Bro. Jangan udah. Ya, ke dokter aja yuk. Ayo, dokter. Ada tante Lia ya? Udah panggilin lah. Panggil ya? Soalnya aku nggak tahu soalnya di sana cepetan. Nggak usah pakai nanya-nanya, anda kayak nggak mau. Coba minum tambah lagi airnya. Ya makan ya. Bukan aja Itu lagi. Dibuka. Aku panggil tante Pi aja deh. bagian sakit kamu. Kalau gitu kalau pagi kita di sana kamu langsung di sini. Ke rumah sakit aja ya? Hah? Ya, Jan? Ke rumah sakit ya? Ya terus kamu kayak gitu. Kayak gitu, Jan? Nah terus? Kaca kamu itu. Oh, ayo. Ah. Aku makan lu. Maju tangan dia tadi. Udah nggak usah gitu, udah enakan ya. Hah? Udah enakan, Dia takut tuh. udah enakan gitu. Dia kalau sudah mandi gimana? Enggak, nggak usah. Pulang sudah. Itu agak baik kan, Nak? Halo? Enggak, kamu dulu, anak kamu dulu langsung sini.
Kamu duluan sini. Ada ngomong sini. Oh, bawa dengan apa tadi? Minum lagi. Sampai gitu. Lama sih. Gimana? Ke dokter ya? Ayo, yuk. Ada Ke tanggalnya. dokter, nanti dia nyusul. Dia itu bareng dulu ya. Ayo. Yuk, cuci tangannya dulu. Jo! Jo! Yang, Hah? aku nggak bisa ngangkat lu gede banget. Aku yang nggak bisa sana. Udah, nonton lihat dulu lagi. Hah? Ayo cepetan, itu Om Manto udah pulang sih. Ih, cepetan. Tidurin aja sini dulu. Aku nggak kuat lah. Masa digeret tuh yang aku nggak bisa nonton badannya segede ini. Rambut mana? Kalau suaminya gitu aja. Datang suaminya. Kalau punya singkat banget. Sibuk apa? Jangan gimana. Hei, cuy. Beneran. Om Manto ada di luar sana. Di depan rumah, Om Manto berdatang. Kamu sudah tahu? Sudah. Guys, gimana acting aku? Apa? Jelek actingnya. Aku di sini, aku mau ngeprank dia lagi sama dia. Dan pagi tadi juga aku bilang sama dia kalau aku jadi kesana, tapi aku lagi nggak fit di tengah-tengah vlog. Aku mau ngeprank dia dengan ini daha simulasi gitu. Sebenarnya bukan daha simulasi sih, ini tuh tadi aku bikin ya, memang nggak tadi nggak sempat aku videoin. Ini aku bikin menggunakan susu kental manis. Jadi aku pakai susu kental manis, terus aku campur dengan ini. Oh, jangan. Soalnya itu tadi dia malah ngomong jangan rencana lu katanya gitu. Soalnya dia tuh gak ada rencana mau ngecek lu. Gitu. Tadi kalau digotong beneran gimana? Tahu dia. Coba tadi ambil suaminya cetik. Tadi kita nggak kuat ngangkat, seret tuh. Sana main. Oke guys, akhirnya terbayar sudah kekesalanku menunggu berlama-lama. Oke, kalau kalian misalnya suka dengan video ini, kalian subscribe dan like, lalu share ke teman-teman kalian sebanyak-banyaknya. Akhirnya prank aku berhasil. Nih, kamu Tapi manis loh.
Manis banget. Kamu bersihin ini nih. Aku tadi mau diangkat sama mereka. Kamu bersihin ini nih. Lalu 1000 kilo. Aku nahan geli. Oke guys, sampai jumpa di video selanjutnya. Guys, mukaku merah-merah semua.